Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no zoo siab heev yuav rov qab los piav dab neeg rau sawv daws tau mloog ua si. Uas yog zaj hnub no kuv yuav muab los piav, yog kuv yuav piav txog Thoj thiab Yeeb nkawd mus nce roob kho siab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nyob li lub ntuj qub qab uas yog nyob rau lub zos Phuam Eeb, muaj ib lub roob pob tsuas los yog ib khub roob pob tsuas uas nws cia li sawv nws, uas nws yeej tsis txuas rau lwm lub li, tab sis sawv ntseg ntseg thiab siab siab tas zog. Ib lub mas ib nyuag me zog thiab qis zog, ho ib lub ces ho loj zog thiab siab zog. Mas ib txhiab ib txhis cov neeg nyob rau thaj tsam ntawm no, lawv yeej hu ob lub roob no hais tias roob kho siab. Ces nyob nyob twb yog ntuj tom qab no, txawm muaj ib khub kwv tij, ces nkawd khub kwv tij no mas nkawd yeej ib txwm ua ua ke, yog tij yug thiab kwv yug xwb, nkawd yeej ua ke thaum me me los. Ces nyob rau lub roob kho siab ntawm no mas ib txhiab ib txhis cov laus yeej tsis pub neeg nce mus saud li. Vim yog hais tias raws li paub keeb kwm yav tag los ces yog leej twg nce mus saud ces mus txog saud ces kho kho siab tas zog, ces pheej yuav tau hais kwv txhiaj yuav tau qw lom vab vab. Ces thaum koj mus hais kwv txhiaj mus qw saud lawm ces koj nqis rov qab los ces los txog tsev ces muaj mob muaj txiab muaj nkeeg, ces yuav tau qig neeb qig tshuaj. Yog li ntawd nkawd khub kwv tij ntawm no muaj ib hnub niam thiab txiv tsis nyob tsev tag lawm, niam thiab txiv mus liaj mus teb tag, ces nkawd ib kwv tij txawm sib tham hais tias, lawv hais tias nce mus saum lub roob saud mas kho kho siab tas zog no, yog li hnub no wb nyob hauv tsev xwb wb sim nce mus soj. Mas khub kwv tij ntawm no nkawd mas tab tom uas tiav hluas kiag ntag, hnub nyoog ntshe yuav yog li ntawm 15 16 xyoo ntawd. Ces hnub ntawd nkawd txawm mus nce lub roob kho siab no na. Ces nkawd nqa riam tib si, nkawd hais tias nkawd nce mus saum roob nkawd yuav mus txiav tuj lub. Mas nyob rau lub roob kho siab no mas muaj cov ntoo kub twm uas cov laus hais tias yog kub twm pob tsuas. Ces cov ntoo kub twm no mas txua tuj lub mas tsis tawg li na, ntaus mas yeej tsis tawg li. Mas nkawd thiaj li mus txiav cov ntoo kub twm no, tab sis nyob saum lub ncov saud mas muaj ntau heev, ces ib txwm cov neeg yeej tsis mus txiav kiag, vim yog cov laus tsis pub mus. Ces npaj no nkawd thiaj li hais tias nkawd nce mus kom nto rau saud es nkawd yuav mus txiav cov ntoo saud, thiab nkawd nyiag lub sij hawm mus xwb tsis pub cov laus paub. Ces Thoj thiab Yeeb nkawd thiaj li mus nce lub roob kho siab ntawm no. Nkawd nce ib tav su, lub roob kho siab no mas tsis muaj chaw nce mus li na, muaj tib kis zeb nqaim nqaim mas tsuas yog dai ntoo mus xwb, ces dai ntoo kis ntawd mus nto rau saud ces thiaj li muaj kev mus lawm. Mas nyob rau saum lub ncov roob nto plaws mas saud mas tiaj tiaj na, ua ib daim lag zeb loj loj tiaj tiaj dav nkaus li ib lub tsev loj ntag, lub quas tsev loj ntag. Mas muaj ib lub pas dej ntshiab ntshiab nyob rau saud thawm niaj thawm xyoo yeej tsis nqhuab li, thiab muaj ib co qij, ib co dos, thiab muaj ib tsob kab tsib liab nyob rau saud, mas yeej ciaj thawm niaj thawm xyoo yeej tsis tuag na. Ces npaj no nkawd ob kwv tij thiaj nce mus nto plaws rau saum lub roob saud. Ces nce mus txog saud mas kho siab tiag tiag no na, raws li nkawd hais na, kho siab tiag tiag, ntsia pom tag nrho qhov txhia chaw. Ces kho kho siab ces twb hais tias tswj lub siab es tsis pub hais kwv txhiaj tsis pub seev, cov laus yeej tsis pub ua li ntawd. Tab sis mas Thoj txawm tswj tsis tau, ces zoo nkaus kho kho siab ces Thoj txawm seev ib niag zaj li uas hais kwv txhiaj tab sis mas hais tsis muaj lub muaj log no na. Seev ib nyuag zaj tag ces nkawd mus zaum saud ntev khua no lauj, raws li nkawd piav, mus zaum ntev khua, mus nuam yaj nyob rau saum lub ncov roob saud, thiab mus xyuas tej nyuag qij dos, tej nyuag kab tsib, lub nyuag pas dej nyob rau saud, Lub pas dej ntawd mas nws ua lub nyuag qhov zeb ces cia li teev rau lub nyuag qhov zeb ces cia li tsis nqhuab thawm niaj thawm xyoo. Raws li ntsia mas ntxim li yog ntuj los nag es teev xwb no na, tab sis mas ho tsis nqhuab taus li. Ho cov qij thiab cov dos mus rau tsob kab tsib mas ntsia mas yeej yog kiag cov qij dos thiab kab tsib tseem tseem tiag ntag, tab sis mas tsis tau muab de kiag. Tej laus yeej cem cem tsis pub kov tsis pub de ces yeej tsis de no na. Ces npaj no nkawd mus nyob saud ib nyuag chim ntev loo Nuam Yaj khov kho siab ces Thoj txawm seev ib niag zaj li ntawd tag ces Yeeb txawm hais rau Thoj hais tias, cov laus twb tsis pub seev, txhob seev, es wb Nuam Yaj pov khawv lawm ces wb mus tsev lauj, wb mus txiav ntoo txua tuj lub tso wb mus tsev. Ces nkawd cia li los rau tom uas ncauj ke nkawd nce mus no, ces muaj cov ntoo kub twm ntau ntau uas luaj ncej puab luaj plab hlaub, luaj caj npab pawg lug ces nkawd txawm los txiav tau ib leeg ib yav ntoo kub twm uas luaj nkaus plab hlaub coj los txua tuj lub no na. Ib leeg ib nyuag yav ntev nkaus ib nyuag tshim npab ntau xwb os. Ces txiav tau ib leeg ib yav ntoo ces nkawd txawm coj los txua tuj lub ces nkawd los tsev no lawm. Ces nkawd nqis los tsev, ces nkawd los txog tsev ces lub hnub twb qaij hlo raws li nkawd piav. Ces kuj tsis muaj dab tsi, thaum nkawd los txog vaj txog tsev, nkawd kuj los txua tuj lub nkawd nyob nkawd tsis muaj dab tsi. Tab sis tau ib ntus tom qab li ntawm ib lub hlis ntau ntawd, ces npaj no Thoj txawm pib mob ntag lawm. Thoj txawm pib mob, mas txoj kev mob no mas nws mob zoo nkaus li yog ua npaws tab sis ho ua tsis nto, no no ib chim kub kub ib chim. Ces hno tshuaj rau los tsis ntxim li lauj, noj tshuaj los tsis zoo li lauj, ho mus de tshuaj ntsuab los tav npaws los tsis zoo li, tsis ntxim li. Ces thiaj li mus hu neeb tuaj ua ces npaj no tus txiv neeb no nws tuaj ua neeb saib. Ces nws ua ib thaj neeb hnyav hnyav nqis los ces nws txawm los piav no ntag lauj, Ub, qhov no mas tsis yog phaj nyaj na, Thoj mob zaum no mas yog Thoj raug lawm. Kom Thoj xav zoo zoo seb puas muaj qhov twg uas ntxim Thoj mus es Thoj yuav ntshai los yog qhov yuav txawv. Yog hais tias muaj ces yog raug lawm na, mas yuav tau mus hu plig mus tsa mus thov luag tus tim tswv ntawd mas thiaj li yuav zoo. Ces npaj no niag twb ntev ntev tau muaj ib hlis ntau lawm thiab lauj, ces Thoj tsis cwb thiab lauj. Thiab qhov Thoj nkawd mus nce lub roob kho siab ntawd mas nws tsis txaus ntshai ib qho hlo li, tsuas yog mus txog rau saud ces kho kho siab xwb, tsis muaj qhov txaus ntshai. Ces Thoj tsis nco qab txog thiab lauj, ces Thoj hais tias yeej tsis tau muaj ib qho mus es yuav txaus ntshai li thiab yuav txawv hlo li. Yeej yog mus liaj mus teb xwb ces yeej tsis muaj dab tsi hlo li, ces Thoj cwb tsis tau, tsis nco qab ras txog. Ces txiv neeb hais tias yog tias koj nco yeej tsis tau muaj qhov yuav txawv li no ces cia mas ho rov qab saib dua seb ua li cas. Raws li saib hauv nruab neeb mas yog li ntawd lawm. Ces Thoj hais tsis tau thiab lauj, hais tsis tau ces sawv daws txawm tsis npaj mus thov qhov ntawd thiab. Ces Thoj mob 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 tau peb lub hlis na, mob tau peb lub hlis, tshuaj los tsis ntxim tshuaj li, neeb los tsis ntxim neeb li, ces mob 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 Thoj plaub hau hle tag, Thoj mus tsis tau tom teb li, ces pw hauv tsev xwb. Ces Thoj plaub hau hle tas, ces mam rov qab hu ib tug neeb tuaj saib ntxiv, npaj no ho yog tus poj niam lawm. Ces tus niam neeb no mas nws ib txwm yeej ua neeb leej leej, ces thiaj hu nws tuaj ib thaj neeb saib Thoj seb cas yuav mus mob ntev tag npaum, thiab kuj tsis yog yuav mob nrom siav nrag, niag pheej ua txhuj txhoo txhuj txhoo li ntawd xwb ces yeej tsis paub yuav kho li cas li no. Ces tus niam neeb no nws tuaj txog nws thiaj tuaj ua ib thaj neeb twb zoo saib Thoj tag. Nws nqis neeb los ces nws thiaj hais rau Thoj hais tias, Ub, koj mas hais li no na, tej zaum yog koj mus txog rau ib thaj chaw twg es koj kho kho siab es koj mus tau seev lawm, Koj tau seev lawm ces thaj chaw no mas luag muaj tswv. Mas tus tswv no mas nws yog ib tug hluas nkauj na, mas nws tsis tau muaj txiv li os. Ces yog koj tau seev lawm no ces txhais tau tias koj mus txog nws vaj nws tsev es koj seev ces yog koj xav tau txij tau nkawm no na, mas nws thiaj li txais koj mus ua txij ua nkawm no lauj, mas nws yuav yuav koj no na, mas koj thiaj li muaj mob li no. Koj sim nco zoo zoo seb puas muaj qhov hais tias ib qhov chaw twg es koj mus so los yog koj mus nyob es koj kho siab koj tau seev no. Ces Thoj mam xav xav ces Thoj mam li tias, Ub, twb ntev ntev los no lawm os, es Yeeb wb na, wb nyob hauv tsev ces wb txawm hais tias wb mus txiav ntoo txua tub lub no, ces wb mus nce lub roob kho siab ntawd na, wb nce lub loj loj siab siab ntag na, ces cov laus yeej cem cem tsis pub nce, tab sis mas hnub ntawd wb mus nce ces wb txawm tias wb txhob qhia cov laus tsam lawv tsis pub mus, ces cia wb mus wb xwb es wb mus txiav ntoo txua tub lub xwb no. Ces wb txawm nce mus txog saum ncov ces ua cas wb mus pom daim lag zeb tiaj tiaj saud ces muaj lub nyuam pas dej thiab muaj ib co qij dos thiab muaj ib tsob kab tsib liab nyob saud. Ces wb twb tsis kov li, wb mus saib saib xwb, pas dej los wb saib saib xwb, tab sis wb txawm mus zaum rau saud. Nce mus txog ces txog txog siav ces wb mus zaum rau saud ces wb sib tham sib tham nuam yaj saud ntev ntev ntshe twb yuav muaj ib xuab moos rau saud thiab. Ces zoo nkaus kho kho siab ces kuv txawm qw ib niag zaj sim zoj sim zas tsis muaj lub muaj log na. Ces kuv qw tas ces Yeeb twb hais rau kuv tias, Ub yus, txhob qw qw os, cov laus twb tsis pub qw no, ces kuv txawm cia li tsum lawm thiab. Ces hais li ntawd xwb ces wb txawm los lawm, wb los txiav tub lub, txiav ntoo txua tub lub tag ces wb nqa ntoo ces wb cia li los tsev lawm xwb tiag. Tab sis mas twb ntev ntev lawm as, ntshe twb tau li ib hlis ntau as, ces kuv mam muaj mob ne, ces zoo nkaus li twb tau yog tsib rau lub hli no lawm lauj. Ces npaj no tus niam neeb no thiaj li hais tias, Ub, yog li ntawd mas yog qhov ntawd kiag lawm ntag na. Yog qhov ntawd kiag lawm, rau qhov kuv saib hauv nruab neeb mas yog koj tau seev, koj tau seev tau hu, ces nws thiaj li tias, Ub, yog li mas koj yog tus tsis tau muaj tug mas koj xav tau txij tau nkawm mas nws thiaj li txais koj no na. Ces Thoj niam thiab Thoj txiv thiaj li nug tus niam neeb no hais tias, Es yog li ntawd niam neeb puas yuav muaj txoj hau kev twg uas yuav los mus kho tau? Tus niam neeb no thiaj li hais rau Thoj niam Thoj txiv tias, Neb txhob txhawj. Ua neeg nyob ces yog txhaum neeb ces yuav tau mus kho dej kho cawv na, tab sis yog txhaum dab ces kawg kho xyab kho ntawv xwb. Ces yog paub tseeb hais tias yog li no lawm no ces cia kuv mam li ho txheev ib thaj qhua thiab ntaus kuam noog seb nws yuav yuav xyab ntawv ntau npaum li cas. Rau qhov thaum kuv ua nyob hauv nruab neeb mas kuv tsis paub hais tias ua Tub Thoj puas yuav tau mus tej qhov chaw zoo li no thiab puas yuav txhaum tiag no ces kuv tsuas yog saib pom xwb kuv tsis tau thov. Yog li ntawd, Tub Thoj niam thiab txiv thiaj li tau thov tus niam neeb no rov qab txheev ib thaj qhua, ces mam twb zoo ntaus kuam noog hais tias, uas yog muaj tseeb tseeb li ntawd lawm tiag es Tub Thoj tau seev tau hu tiag, uas yog li ntawd tib neeg yaj ceeb lawv muaj lawv kev mus, ho tib neeg hauv nruab yeeb lawv muaj lawv kev taug. Tsis tag li ntawd, neeg muaj neej kab, dab muaj dab kev. Yog li ntawd, yog neeg yuav nphav dab los nphav tsis tau, dab yuav nphav neeg los nphav tsis tau. Yog ib sij huam ua txhaum lawm, tej zaum yuav tsis pub Tub Thoj mus nrog nws nyob. Uas yog thaum tsis pub Tub Thoj mus nrog nws nyob lawm ne, xyab ntawv nws yuav yuav npaum cas, es kom nws mam mus nrhiav nws cov neeg thiaj li nyob tau ua ke. Ho hais txog ntawm Tub Thoj mas tej zaum txiav tu nrho vim yog Tub Thoj yog neeg yaj ceeb no. Ces mus ntaus kuam sib noog nrog uas dab sib tham na. Peb cov txiv neeb mas lawv tsuas siv tib tug kuam mus nrog dab tham nkaus xwb na. nrog dab tham xwb. Ces yog dab tham rau yus thiab yus tham rau dab los yeej yuav tib tug kuam nkaus xwb. Ces ntaus ntaus kuam ces tus dab no nws thiaj yeem hais tias, Ub, nws mas nyob ib txhiab ib txhis txwv laus puaj tiam rau saud, mas nws yog ib tug neeg uas nkauj laug yeej tsis muaj txiv yuav li. Tab sis mas lub ntuj yeej hais tias yog leej twg tsis seev tsis hu mas tus ntawd yog neeg muaj tswv lawm, mas nws yeej kov tsis tau li no na. Ho yog tus twg mus txog rau ntawm nws es yog tias mus seev mus hu nws no ces tus ntawd mas thiaj li yuav yog tus neeg tsis tau muaj tswv, mas nws thiaj kov tau no. Ces Tub Thoj twb yog tus mus seev mus hu nws ne, ces nws thiaj tias Tub Thoj tsis tau muaj tswv ces nws thiaj li thab Tub Thoj. Mas yog li tej zaum nws yuav tsis tso Tub Thoj lawm, nws yuav yuav Tub Thoj mus ua txij ua nkawm. Ces tus niam neeb no thiaj hais rau nws tias, Tsis tau na, neeg yaj ceeb luag yog luag neeg yaj ceeb na, ho nej neeg dab nws yog nws neeg dab, mas neeg thiab dab nyob ua ke tsis tau. Ces tus niam neeb no yeej tau sib hais nrog tus dab ntawm roob kho siab no hnyav khua thiab. Tus dab no yeej tsis nyoo kiag, tab sis niam neeb tau hais rau tus dab no hais tias, Seb koj puas mloog kuv niam neeb niam yaig hais? Yog hais tias koj mloog ces koj yuav nyiaj txiag xyab ntawv li cas koj kav tsij hais los kiag, kuv mam li kom neeg yaj ceeb lawv npaj tuaj rau koj. Ho yog kuv hais npaum no koj tsis mloog ces koj txhob tu siab na. Ib chim kuv txheev yawm xob nthe nqhawv yuav tu koj siab li nrhawv os, ho kuv txheev yawm xob nthe nqho yuav tu koj siab li nrho na. Mas seb koj yuav yeem qhov twg xwb, vim yog tus kab no nws yog ib tug kab yaj ceeb, mas tus kab no koj kov tsis tau. Yog koj kov ces yawm xob yuav nthe na. Mas hais li ntawd rau koj no ces tus niam neeb no ntaus kuam nrog tus dab no tham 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 ntev loo. Ces tus dab no thiaj li tau yeem hais tias, Yog li ntawd yog niam neeb tsis pub tib neeg yaj ceeb rau tus dab ntawm no coj mus ua txij ua nkawm los cia li. Tab sis tej zaum tus dab no nws nyob ib txhiab ib txhis nws yeej tsis muaj txij muaj nkawm, ces tej zaum nws yuav thov tus niam neeb no los mus hais rau Tub Thoj niam thiab Tub Thoj txiv, es kom lawv fiab ib tug muaj zeej kom zoo zoo nraug thiab loj siab, es kom tus niam neeb no muab ua ib thaj neeb xa mus rau nws, es niam neeb mam rau siav rau pa rau mus pauv Tub Thoj tus ntsuj, es xa tus no mus rau nws mas nws thiaj yuav tso Tub Thoj tus ntsuj rov qab los. Thiab nyiaj txiag xyab ntawv kuj tsis ntau, yuav me ntsis me ntsis kom tau mus muas noj muas haus xwb yeej tau lawm. Nyob li ntawm Tub Thoj niam thiab Tub Thoj txiv nkawd muab, nkawd txaus siab muab li cas los tau. Ces muab tham haum li no, ces niam neeb thiaj rov qab los hais rau Tub Thoj niam thiab Tub Thoj txiv nkawd hais tias, Kuv nrog nws tham nws yeem lawm, nws yeej hais nyuaj kawg, kuv tau hawv los mus txog yawm xob laug tib si nws thiaj li nyoo. Tab sis cia kuv muab teem rau na, txij li peb hnub tom ntej no yog hais tias Tub Thoj sawv noj mov thiab khwv li ho nquag es xav noj mov xav hais lus lawm no ces tej zaum yog kiag lawm ntag na. Yog kiag lawm mas nws hais no, kom neb npaj ib tug muaj zeej kom loj nkaus li Tub Thoj ntag, thiab fiab tus muaj zeej no mas fiab kom zoo nraug, es kuv tuaj ua ib thaj neeb muab tus muaj zeej no xa mus hloov Tub Thoj tus ntsuj nyob rau ntawm nws, es kuv mam rau siav rau pa rau kom tus muaj zeej no muaj sia muaj pa, ces nws yuav yuav tus muaj zeej no mus ua txij ua nkawm ces nws mam tso Tub Thoj tus ntsuj rov qab los. Ho nyiaj txiag xyab ntawv nyob ntawm nej npaj tau, npaj tau ntau tau tsawg los nws yeej yuav li ntawd xwb. Yog li niam neeb hais li ntawd rau Tub Thoj niam thiab Tub Thoj txiv nkawd tag, ces tus niam neeb thiaj li teem caij teem nyoog rau ces niam neeb mus tsev lawm. Ua cas tau peb hnub tom qab xwb Tub Thoj mloog ib ce los kuj sib lawm. Tub Thoj kuj xav noj mov hnov tshaib plab, thiab xav sawv los zaum ntawm tej qhov rooj ntsia tej xyoob tej ntoo, ntsia tej qaib tej npua, vim yog Tub Thoj pw tau peb lub hlis rau saum lub lav mob, ces Tub Thoj dhuav heev lawm. Ces Tub Thoj sawv taij lawv tsa Tub Thoj thiab tuav Tub Thoj mus zaum rau ntawm tej qhov rooj saib qaib saib npua lawm. Ces Tub Thoj mob tau peb lub hlis mas Tub Thoj yuag yuag ho Tub Thoj plaub hau hle tag tib tug taub hau dawb paug cuag lub mag qos. Ces peb hnub xwb ces txawm pib nquag lawm ntag lauj. Ces Tub Thoj niam thiab Tub Thoj txiv nkawd thiaj hais tias, Ub, tej zaum muaj tseeb li tus niam neeb no hais lawm lauj, khwv li raws lus lawm ntag. Ces wb yuav tau npaj na, wb yuav tau npaj yuav hu tus niam neeb no tuaj ua thaj neeb kho Tub Thoj thiab yuav tuaj ua qhov uas kev cai uas nws hais ntawd. Ces Tub Thoj niam thiab Tub Thoj txiv nkawd thiaj li tau npaj ib tug me npua, ces thiaj rov qab mus hu tus niam neeb no tuaj ua neeb kho Tub Thoj. Peb Hmoob mas yog tias koj ua neeb saib zoo lawm ces txawm yuav ua lwm yam nrog los yeej yuav tau ua neeb kho no na. Kho, muab tus ntsuj rub koos coj los rau hauv vaj hauv tsev tag mas mam kho ces mam li mus kho dab txeej dab qus no. Ces thiaj hu tus niam neeb no rov tuaj, ces thiaj ua raws nkaus li thaum tus niam neeb no nrog tus dab ntawm no tham. Fiab ib tug moj zeej uas yeej luaj nkaus li Tub Thoj ntag, zoo nraug cuag Tub Thoj los tseem zoo nraug tshaj thiab. Thiab thiaj li txiav tau ib ntshua ntawv loj loj nrog rau 12 daim xov txheej thiab 12 lub yaj khaum ceeb khaum. Ces npaj no tus niam neeb no thiaj ua ib thaj neeb kho Tub Thoj thiab xa tus moj zeej no mus hloov Tub Thoj tus ntsuj nyob rau ntawm tus dab nkauj laug ntawm uas roob kho siab ntawm no. Ces thiaj li mus rau siav rau pa rau tus moj zeej no mus tham nrog tus dab nkauj laug ntawm no tag zoo siab muab tus moj zeej no mus hloov Tub Thoj tus ntsuj rau ntawm tus dab nkauj laug ntawm no tag ces thiaj li muaj xo los rau Tub Thoj niam thiab Tub Thoj txiv lawv hlawv cov xyab cov ntawv cov yaj khaum ceeb khaum cov xov txheej ntawd tuaj mus rau tus moj zeej ntawm no thiab tus dab ntawm no nkawd muas noj muas haus tag ces nws thiaj li koos Tub Thoj tus ntsuj los mus rau hauv vaj hauv tsev. Ces thaum nws ua thaj neeb no nqis los, ces nws thiaj tau hais rau Tub Thoj niam thiab Tub Thoj txiv hais tias, hais txog ntawm neeb yaig ces tej zaum tsuas ua kawg li no lawm xwb, yuav tsis paub ua ntxiv lawm, cia seb Tub Thoj ho puas kheev zuj zus mus. Yog hais tias kheev zuj zus lawm ces tej zaum thaj no yeej tu sab kiag lawm ntag na, ces yeej tsis muaj thaj tshiab yuav ua lawm. Ho yog ho tsis kheev no ces kom nrhiav tus txiv neeb tshiab lawm xwb. Ho hais txog tus niam neeb no ces nws yeej ua kawg txuj li no lawm xwb. Tab sis nws kuj hais ib los hais tias raws li nws xav xwb ces tej zaum Tub Thoj yuav tsum zoo. Nws yeej mus tu plaub tu ntug tiav tiav lawm, nws hais li ntawd. Ces thaum ua thaj neeb no tiav los ces lawv noj pluas mov ntawm no tag, ces lawv sau twj xa nws rov qab mus vaj mus tsev tag ces Tub Thoj txawm cia li nquag zuj zus ho noj mov qab los, ces cia li kheev zuj zus ces muaj zog tuaj li lawm. Ces twb tau muaj ib lub hlis tom qab yeej yog nquag zuj zus xwb. Twb muaj zog plhu twb liab tab sis mas vim yog mob tau peb lub hlis ces plaub hau hle tag. Ces cov nyuag plaub hau ces pib tuaj tej zoo nkaus li tej nyuag plaub hau txhij nyam dog dig xwb, twb tau ib hlis nkaus. Tab sis mas nws tseem tuaj li ntawd xwb ces yuav yog ntoo kaus mom rau xwb, yog tsis ntoo kaus mom ces hle hlo ces tib lub taub hau dawb paug cuag lub niag mag qos. Ces tag nrho lub zos ntawd lawv thiaj li pom tau hais tias Tub Thoj mus saum lub roob saud. Tub Thoj tsis mloog cov niam cov txiv lawv hais ces Tub Thoj tau mus seev nyob rau saud. Ces Tub Thoj thiaj raug tus dab saud, mas Tub Thoj mob tau peb lub hlis plaub hau hle tag Tub Thoj yuav luag tuag. Mas twb dhau los mus ib tug txiv neeb, tab sis mas tsis zoo. Mas tus txiv neeb no kuj tsis yog hais tias thuam nws, tab tab sis mas nws yeej saib pom lawm tab sis Tub Thoj tsis lees. Vim yog nws piav tsis tau qhov tseeb tseeb rau Tub Thoj ces Tub Thoj tsis lees, ces Tub Thoj thiaj tsis zoo na. Ho tus niam neeb no mas nws piav ces Tub Thoj ho xav tau ces Tub Thoj thiaj lees, ces tus niam neeb no thiaj kho tau Tub Thoj lawm. Mas Tub Thoj los txij thaum ntawd los kuj tsis muaj txiab muaj nkeeg, tau muaj ib ob lub xyoos tom qab ces Tub Thoj cov plaub hau yeej tuaj txhij zog lawm thiab ntag, tab sis mas zoo nkaus li tuaj tsis tuab npaum li qub lawm. Ces zaj dab neeg kuv muab coj los hais no, kuv thiaj li muab hais coj los mus xaus li no xwb hais tias lub roob kho siab ib txwm cov laus yeej tsis pub nce thiab tsis pub seev, tab sis Tub Thoj thiab Tub Yeeb nkawd nce mus txog saud ces Tub Thoj tau mus seev ib nyuag zaj saud, Tub Thoj thiaj raug tus dab ntawd, Tub Thoj mob tau peb plaub lub hlis plaub hau hle tag, Tub Thoj yuav luag tuag. Kuj muaj tus niam neeb no tuaj kho tau Tub Thoj lawm, mas tam sim no Tub Thoj kuj ciaj neeg lawm. Mas ib tsoom phooj ywg sawv daws, sawv daws paub thiab hnov Tub Thoj zaj dab neeg ntawm no lawm, sawv daws yuav tsum mloog tej laus hais thiab. Yam hais tias tej laus tsis pub mus los sawv daws txhob mus na. Ho nyob rau lub roob ntawm no ces txij thaum Tub Thoj nkawd nce mus es Tub Thoj mob mob los no ces cov laus txwv tuag nthi yeej tsis pub neeg mus li lawm, ces cov neeg thiaj li tsis mus hlo li lawm thiab na. Mas lub roob kho siab no nws nyob rau lub zos Phuam Eeb sab nroog Looj Hej. Tam sim no lub roob kho siab yeej tseem nyob li qub, tab sis tsis muaj neeg nce mus rau saud lawm. Mas ib tsoom phooj ywg sawv daws yog leej twg ho xav pom los tuaj mus rau lub zos Phuam Eeb. Cov niam txiv pej xeem qas hlob hlob yau yau nyob rau lub zos ntawd yeej paub tag nrho hais tias lub roob ntawd yog roob kho siab, thiab cov laus yeej tsis pub leej twg nce mus saud hlo li no na. Mas sawv daws tau mloog kuv zaj dab neeg ntawm no lawm kom thov sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws.